Jajaran Kepolisian Polres Blitar Kota melakukan razia kendaraan di sejumlah titik tengah malam kemarin, di antaranya di Jalan Merdeka, Jalan Tanjung maupun Jalan Ahmad Yani. Dalam operasi itu, polisi mendapati kendaraan sekelompok remaja dengan knalpot bising. Saat didata, banyak remaja juga tidak membawa STNK maupun SIM, sehingga harus ditindak dengan tegas. Kami Satlantas Polres Blitar Kota mengamankan 15 unit kendaraan roda 2, di mana setiap kendaraan rata-rata semuanya tidak dilengkapi dengan surat-surat kendaraan baik STNK maupun SIM, berikut menggunakan knalpot brong semua. Kegiatan ini semata-mata kami melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya dikarenakan adanya aduan daripada masyarakat pada setiap malam hari, tepatnya jam istirahat, itu sangat terganggu akibat aktivitas kendaraan, khususnya roda 2 yang menggunakan knalpot brong di jam-jam istirahat. Sehingga kami, Satlantas Polres Blitar Kota, berkomitmen untuk dapat menyelesaikan semua aduan-aduan yang ada di masyarakat, khususnya yang ada di Kota Blitar ini. Sementara usai terjaring razia, polisi melakukan pembinaan atau pengarahan kepada pemilik 15 motor yang menggunakan knalpot tidak sesuai standar ini. Mereka juga diminta tetap menggunakan knalpot standar agar tidak mengganggu ketertiban umum akibat suara keras yang ditimbulkan. Selama ini masyarakat merasa terganggu dengan suara keras motor utamanya saat malam hari. Dari Blitar, Yudhistira, KSTV.